Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Арассыыйа уута аахсыйа күнүгэр үгүс улуустара өрүс кытылын ыраастаатылар, ол иһигэр Сунтаар улууһа эмиэ кыттыста. Бүгүн Уус Алдан улууһугар Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министрэ Вячеслав Емельянов үлэлээтэ. Хаҥалас улууһугар Өлүөнэ өрүскэ Сибиир хатыыһын ыаматын ыыттылар. Быйылгы бүтэһик баартыйаны ВИЗ бөлөх Өлүөнэ муостатын тутуутун генеральнай бэдэрээттээх тэрилтэтэ иилээтэ. Ньурба улууһугар сүөһү эбиэ аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ былааннаах үлэ барар. Бу туһунан сюжеты көрүөхпүт. Үөһээ Бүлүүтээҕи дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор киин сылын ахсын үөрэх дьыла саҕаланыыта аһымал аахсыйаны тэрийэр. Уһук Илиҥҥи экономическэй пуорумунан сибээстээн Аэрофлот хампаанньа Москуба, Санкт-Петербург уонна Владивосток хайысхаларынан рейс ахсаанын элбэтиэ. Чуолаан атырдьах ыйын 22 31 күнүгэр Москуба уонна Владивосток ыккардыгар 64 паараласпыт рейс оҥоһуллара күүтүллэр. Оттон балаҕан ыйын маҥнайгы төрдүс күнүгэр Москуба, Владивосток, Москуба туһаайыынан 30 маннык рейс былааннанар. Оттон Уһук Илиҥҥи экономическэй пуорум чэрчитинэн ыытыллар Владивостокский сезон бэстибээлигэр эрэгийиэннэр төрүт үгэстэрин, норуоттарын култууратын билиһиннэриэхтэрэ. Санатар буоллахха, пуорум балаҕан ыйын маҥнайгы төрдүс күнүгэр Владивостокка буолуохтаах. Бэстибээлгэ сүрүн болҕомто Уһук Илин төрүт норуоттарын култууратыгар ууруллуоҕа. Онуоха От Алеутов до Якутов диэн бырайыак биир киин былаһаакканан буолуоҕа. Бэлиэтиир буоллахха, Уһук Илиҥҥи пуорум территория социальнай-экономическай сайдыытын эрэ буолбакка, эрэгийиэннэр төрүт культураларын эмиэ хабар. Манна биир былаһааккаҕа айар кэллэктииптэр уус-уран бырайыактарын уонна креативнай көҕүлээһиннэрин кытта билсиэххэ сөп. Дьокуускай куорат Арассыыйа утаахсыйа сүрүннүүр былаһааккатынан буолла. Бу күн дойду бары регионигэр оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар, эко-актыбыыстар уонна баҕалаах дьон ырааһырдыы үлэтигэр таҕыстылар. Аахсыйа кыттыылаахтара икки хамаандаҕа араҕыстылар. Бастакы бөлөҕү ырыаһыт Эркээни Алмаас салайда, иккиһи Дыгын оонньууларын биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ Егор Филиппов. Хамаандалар 202 түөлбэҕэ баар пляж территориятын ыраастаатылар. Ол түмүгэр сүүстэн тахса мөһөөччүк бөх-сыыс хомулунна. Бүгүҥҥү акцияҕа Вода России тыһыынчаттан тахха киһи кыттан эрэр. Кыргы курдук эссе билэ тураллар, элбэх киһи кэлэн эрэр. Бу акцияҕа көхтөөхтүк население кыттара ынырык үчүгэй. Маннык население бэйэтэ ханна баҕарар сылдьан хомуйа харыстыы сырыттаҕына айылҕабыт тупса туруо диэн саныыбын. Ити курдук Арассыыйа уута аахсыйа күнүгэр үгүс улуустар өрүс кытылын ыраастыыллар, ол иһигэр Сунтаар улууһа эмиэ кыттыһар салгыы көрөбүт. Убаастабыллаах Айсен Сергеевич, Сунтаар улууһун дьоно-сэргэтэ Всероссийскай экологическай акцияҕа Вода России кыттыһар. Сунтаар улууһа ыраас уу туһугар! Никита уонна Юра бэҕэһээ хобуотунньукка ыҥырыы биллэриитин көрөн анаан-минээн өрүс кытылын ыраастаары Ленин болуоссатыгар кэллилэр. Бэһээҕэ биһиги Никита маамата субуотунньукка ыҥырбыта иккиэн ыҥыра Никита ыҥыран миигин перчатка ылан баран субуотунньукка барбыппыт манна. Мусор хомуйа төрүздэккэ. Болуоссакка араас тэрилтэлэртэн дьон-сэргэ түмсэн, Ил Дархан ыҥырыытын ылынан Арассыыйа уута диэн аахсыйаҕа кыттыһаллар. Бүлүү эбэбит кытылын ыраастык тутуохха! Харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха! Хаар уулунна даҕаны мэлдьи хобуотунньуктарга таххан ыраастаныыга кимнэ да кыттабыт, нэһилиэнньэ барыта кыттар, үгүс элбэх тэрилтэлэр кытталлар. Билигин буоллар дьон үксэ уоппускаҕа сылдьан булан тэрилтэлэртэн биирдии, иккилии, үстүү, түөртүү да буоллар эн элбэх дьон муһуннубут. Инньэ гынан би бэйэм коллективым аатыттан бу хобуотунньукка кимнэ да кыттар дьоннорго Марҕа махталбын тиэрдэбин. Кэлбит барыта сирдэринэн тыырсан, куулларын туппутунан тараахтыы хааман, Бүлүү эбэ кытылын хомуйбутунан бардылар. Өрүс уута түһэн, ыраахтан ыраас курдук көстөр кытылбыт син биир онон-манан бөҕө элбэх. Тумуһукаан түөлбэтин аннынан ойуур хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ сырытта. Лесничествоттан бүгүн уон буолан тахаһдьабыт. Мунтаарга бар үлэһиттэр. Основной бытыылка, бааҥка, тимир уонна боскомалаах мас эбит уонна арматуралар бааллар. Өрүспүтүн харыстыаххайыҥ! Оттон рейс тэрилтэтэ Абаҕа түөлбэтигэр ыраастааһын үлэтигэр кыттыһан тимир бөх элбэҕин бэлиэтээтэ. Иккис нүөмэрдээх оскуолаттан хаҕалааммыт ити ол муостаҕа дылы лесной муостатыгар дылы хомуйуохтаахпыт. Онно бу биэрэк үксүтэ Тимир буолар эбит. Кыра бөх наһаа улахан хуох курдук, ол кыра бөхтөр кулларынан хомуйа сылдьабыт. В основное буоллаҕынан били тимир бөҕө улахан масштабный хаустар ити ылаттаан ити тиэттэлээтибит. Киин түөлбэтин өттүгэр улуус дьаһалтатын тэрилтэлэрэ сырыттылар. Култуура үлэһитэ Галина Васильева бу сылдьан эмтээх оту кытта хомуйда. Бу өрүс кытытыгар наһаа туһалаах киһиэхэ бу чэбириэстиэн ото халыыта били богородица боҕуруоскай от дииллэр. Маны били ыраастаныыга дьиэни ыраастыырга айын тутталлар. Кэтээн көрүүннэн 15 сүрбэ сыл ынараа өттүгэр Бүлүү эбэ кытылын ыраастыырга хас хардыы аайы бытыыкка бөх сыыс буоллаҕына, билигин оттон биллэ ырааһырбыт. Ол гынан баран киин өттүгэр ып-ыраас була бу Тумуһукаан түөлбэтин анныгар Бүлүү эбэ кытылыгар бу маннык бытыыккалары, араас аһыы утах бытыыккаларын, ону кытта элбэх бөҕү булан ылыахха сөп. Онон күндү Һунтаарым дьоно-сэргэтэ, Сахабыт сирин дьоно бука өрүспүтүгэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһыаххайын, кытылын ыраастыы, көрө-истэ сылдьыаххайын диэн ыҥырабын. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда Саха сиринээҕи филиалыгар сыл саҕаланыаҕыттан 22 тыһыынча сурук киирбит. Итинтэн 87 бырыһыаныгар эппиэт бэриллибит. Социальнай координатордар 12 тыһыынча киһини арыаллыыллар, ол иһигэр байыаннай дьайыы 2300 бэтэрээнин. Пуонда үлэһиттэрэ сураҕа суох сүппүт байыастары көрдүүргэ эмиэ көмөлөһөллөр. Онно анаан ДНК анаалыһын босхо ылаллар. Онуоха генетическэй матырыйаалы пуонда филиалыгар уонна оройуоннааҕы киин балыыһаларга туталлар. Ол кэннэ анаалыстары нэдиэлэ ахсын байыаннай силиэстийэлиир отделга тиксэрэллэр. Оттон анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын сырдык ааттарыгар Соҕуруу Осетия Цхинвал куоратыгар өйдөбүнньүк сэлэтин арыйыахтара. Байыастар дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтигэр бэлиэтииллэринэн мемориал эскииһэ бэлэм. Түмсүү бырайыак олоххо киириитигэр көмөлөһөргө толору бэлэмин биллэрдэ. Онуоха бу өйдөбүнньүк сэлэ сүтүктээх дьоҥҥо өссө дириҥ суолталаах буолуо этэ диэн бэлиэтииллэр. Итиэннэ ыччаты гражданскай иитиигэ көҕүлээһиҥҥэ эмиэ. Оттон маннык тулаһаны аны Карелияҕа оҥорору былааннаан эрэллэр эбит. Сонуну салгыыбын Россия уонна Кытай урбаанньыттара массыыналары уонна маһы таһыыга сөбүлэҥ түһэристилэр. Казань куоракка ыытыллыбыт трек кыттыылаахтара бастакы көрсүһүүлэрин кэннэ номнуо хас да хайысханан кэпсэтиини ыыттылар. Сөбүлэһиилэр ортолоругар массыынаны, маһы уонна аккумулятордары таһыыга барыллар бааллар. Эдэр дипломатия академиятын бэрэссэдээтэлэ Дильбар Садыкова этэринэн, кыттыылаахтар бастакы күнүгэр таһаҕаһы таһыы условиятын ырыта олордохторуна, ол формата үлэлиир сүрүн көрдөрүүтэ буолар. Пресс-служба дааннайынан Кытайтан массыыналары таһыыга барыллаан партнердары булбуттар, билигин бастакы баартыйаны тиэйиигэ условия тэриллэр. Ону таһынан маһы таһыыга эмиэ үлэ торумнанар. Айсен Николаев Таатта улууһугар үлэлээтэ. Ил Дархан рабочай сырыытын туһунан Жанна Бурмистрова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Байым тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кээпэрэтиибэ сири оҥорууга бигэтик ылсан, быраҕыллыбыт бааһына сирдэри чөлүгэр түһэриигэ үлэлиир. Үлэ көдьүүһүн өссө күүһүрдэр туһуттан улуус көмөтүнэн лизинг нөҥүө 15 мөлүйүөннээх бу модьу техникэни ылан, уруккута быйаҥнаах билигин талаҕынан үүнэн хаалбыт сирдэри оҥорууга хоннохтоохтук ылсаллар. Сүүстэн тахха гааны ыһан ытырабыт. Бу күһүн былаана онно карманан, сенаһынан ылыахтаахпыт. Үүнэ турар. Онно күрү, күрү оҥордохпут диэбиитин онно 305 гааны күрүлээппит. Бу билигин бу оҥоро сылдьар сирбит плана кэлэр 2030 сыллаахха дылы оҥоһуллуохтаах эргэ сылдьабыт. Манна улаана эмиэ 305 тахха гааны оҥорон киллэриэхтээхпит. Тэрилтэ күһүҥҥү быйаҥа үүнүүтүн түмүгэ халлаантан олус тутулуктаах буолан, үлэһиттэр сирин үөлсүтүүгэ бырайыак толкуйдаан олоххо киллэрээри хамсаналлар. Турбоннугар биһи мелиоративная канава канал оҥоробут. Онно ол онон хайаммыт дождевальная установканан манна 305 гаалаах эри нүөлсүтүөхтээхпит. Онно хаччы турарсаҕын? Онтон 12 миллионнаах проектаахпыт. Ил Дархан Айсен Сергеевич Тааттаҕа үлэтин Байым бааһыналарыттан саҕалаата. Улуус салалтата, тэрилтэ тутаах үлэһиттэрэ Ил Дархаҥҥа 375 ат күүстээх, хойуутук үүммүт талахтары биир барыыга быһар-отор сири кытта дэхсилиир кыахтаах модьу тыраахтар хайдах үлэлиирин көрдөрдүлэр. Сири нүөлсүтүүгэ туһуламмыт бырайыактарын сырдаттылар. Бу хаҥа ньымалары киллэрэннэр хаһаайыстыба хайдарын туһунан хаама өһүптөөх токкуйдаах дьаллар эбит. Хэбиэскэ кэмтэн буоллаҕа дии. Быраҕыллан, отуттан тахха быраҕыллан турбут бааһыналары хөргүтүүгэ улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Быйылгы былааннара 200-тэн тахса гектар оҥорооһун, уопсайа тиһэргэ миэхэ эппиттэринэн тыһыынчаттан. тахса гектар хир бар. Билигин уонар хыл үүммүт талаҕа барытын хуохханан хаҥа күүстээх техника российскай техника үлэлии сылдьар. Онон бу ону таһынан мелиорация программатыгар эмиэ киирэннэр мелиорацияны күүскэ хайыннаран ити сиргэ уопсайынан бу элбэх эбии аһылыгы оҥорорго кормопроизводственнай күүскэ хайыннарга былааннаахтар. Ити хаамай сөптөөх хайысха. Салгыы Айсен Сергеевич Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн 2023 сыллаахха үлэҕэ киирбит улуустааҕы киин балыыһа поликлиникатыгар сырытта. Манна үөрүүлээх түгэҥҥэ видео-сибээс нөҥүө быһа холбонон Баайаҕатааҕы амбулатория саҥа дьиэтин арыйдылар. Баайаҕа дьонун-сэргэтин уонунан сылларга барҕа баҕата туолан, быйыл саас саҕаламмыт тутуу кэмигэр түмүктэнэн, 220 квадратнай метрэ иэннээх саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэ. Тааттаҕа сырыыны түмүктээн, бөлөх быйыл аһыллыахтаах элбэх өҥөнү оҥорор муниципальнай кииҥҥэ сырытта. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Күн Уус Алдан улууһугар Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министрэ Вячеслав Емельянов оробуочай сырыытын улууска биир саамай кыһалҕалаах Тулуна бөһүөлэгин Теплосеть плюс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сыһыы хочуолунайын көрүүттэн саҕалаата. Ол курдук манна тэрилтэ ааспыт кыстыгы ыарахаттардаах туораабытын таһынан, быйылгы оттук кэмигэр чоҕунан итиэннэ оһох уларытыытын кыайан хааччыммат туруктааҕын тэрилтэ салайааччыта билиһиннэрдэ. Салгыы бөлөх Бороҕон Маяк хочуолунай тутуллуохтаах сирин көрдүлэр, этэҥҥэ буоллаҕына икки ыйынан саҥа хочуолунай дьэндэйиэхтээх. Манна билиҥҥи туругунан 108 ыал холбоноро былааннанар. Санатан эттэххэ, оттук кэмэ балаҕан ыйын бастакы өрөбүлүгэр буолар. Самое главное, отопительный сезонмутун этэҥҥэ аһыкпытын наада. Оттукпутун аҕалыахпытын наада, вовремя хамнас төлөнүн наада. Ол чэрчитинэн оттон биһиги олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министерствота эрэ буолбакка эрэ правительство хонтуруолга ылан дальше оттук сезонугар этэҥҥэ киириэхпит диэн оттон билигин улахан үлэни ыыта сылдьабыт. Ити курдук оттук кэмэ чугаһаан Амма улууһугар олох-дьаһах хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ бары хочуолунайга өрөмүөн үлэтин ыыталлар. Ол курдук түөрт хочуолунайы уларыта сылдьаллар. Биир Сулҕаччы нэһилиэгэр, өссө биир Покровкаҕа уонна икки хочуол Амма нэһилиэгэр туруоҕа. Маны таһынан улуус үрдүнэн икки аҥар километр кэриҥэ усталаах ититии ситимнэрин чөлүгэр түһэрэллэр. Ол кэннэ икки саҥа турбаны туруоруохтара. Улуус хочуолунайдарыгар кыһыҥҥыга диэри туттарыллыахтаах чох уопсай кээмэйэ 13 360 туоннаҕа тэҥ. Коммунальнай инфраструктураны саҥардыы федеральнай программа көмөтүнэн билигин улууска икки улахан эбийиэк тутуллар. Покровка нэһилиэгэр өр күүтүүлээх саҥа аныгы хочуолунай тутуута саҕаланна. Оттон Амма нэһилиэгэр Матросов хочуолунайыттан сылытар ситимнэргэ эмиэ улахан үлэ ыытыллар. Федеральнай программа өҥөтүнэн үлэ бара турар. Быйылгы былааҥҥа 3 километр уларыйыахтаах магистральнай линия. Оттон эһиилги эһиилги хүрбэһэтте сылга буллаҕына ордук аҥаар уларыйыахтаах. Уонна 102-лээх котельнай магистральнай теплотрассата эмиэ полностью. Ото быйылгы былаанынан син биир былааннаммыт үлэлэр барыта бара тураллар. Бу отопительный сезоҥҥа барыта бүтүөхтээх. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин көмөтүнэн сыл бастакы аҥарыгар 2900 киһи үлэнэн хааччылынна. Итинтэн үгүстэрэ промышленность, транспорт, үөрэҕирии уонна доруобуйа харыстабылын салаатыгар үлэҕэ ананнылар. Сыл саҕаланыаҕыттан тустаах биэдэмистибэҕэ 7200 киһи үлэ көрдүүрүн туһунан сайабылыанньа суруйбут. Итинтэн түөрт тыһыынчата үлэтэ суоҕунан ааҕыллыбыт. Кадр боппуруоһа республикаҕа билигин да сытыытык турар. Ол курдук үлэ биэрээччилэр сыл саҕаланыыта 23 600 вакансия аһаҕаһын туһунан биллэрбиттэрэ. Итинтэн 15 тыһыынчата рабочай идэлэр буолаллар. Хаҥалас улууһугар Өлүөнэ өрүскэ Сибиир хатыыһын ыаматын ыыттылар. Быйылгы бүтэһик паартыйаны ВИЗ бөлөх Өлүөнэ муостатын тутуутун генеральнай бэдэрээттээх тэрилтэтэ иилээтэ. Өлүөнэ өрүһү Улахан Аан сэлиэнньэтин таһыгар балыгынан байытыыны Главрыбвод Дьокуускайдааҕы филиала 2021 сылтан промышленнай тэрилтэлэри кытыннаран тэрийэр. Онон кинилэр уу биоресурсатыгар барыллаан хоромньуну толуйаллар. Хатыыс оҕолорун манна анал сыах баазатыгар иитэллэр. ВИЗ бөлөх балыгынан байытыы экологическай программатыгар иккис сылын кыттар. Ааспыт сылга тэрилтэ 16 тыһыынча хатыыс оҕотун ыыппыт буоллаҕына, быйыл бу ахсаана өссө элбээтэ. Ону таһынан географията да уонна балык көрүҥэ хаҥаата. Быйыл саас чыыр ыаматын ыыттыбыт 500 тыһыынча экземпляр. Онтон Бүлүүскэ водохранилищеҕа тиийэммит 12 мөлүйүөнтэн тахса апеллятия матын ыыттыбыт. Уонна бу быйылгы сылга үһүс мероприятиебыт эмиэ бу улахан ааҥҥа кэлэммит бүгүн 200 чордонтон тахха тыһыынча хатыы сыаматын ыттыбыт. Бу маннык мероприятиебыт эһиил эмиэ былааннанан турар. Оннуттан то былаан быһыытынан бара туруохтаах. Ньурба улууһугар сүөһэ эбиэ аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ былааннаах үлэ барар. Холобура, Ньурбатааҕы кормовой хампаанньа тэриллэн, эбиэс элбэх сыллаах от үүнүүтэ сыллата тупсан иһэр. Маны сэргэ мелиорация управлениетын Ньурбатааҕы салаата быйыл иккис сылын сонун үүнээйини подсолнуха тиийэ олордор эбит салгыы көрөбүт. Саха Республикатын мелиорация управлениетын Ньурбатааҕы салаата Кыталыктаах бааһынатыгар быйыл иккис сылын сүөһүгэ сүмэһиннээх ас бэлэмниир сыаллаах барыта 164 гаҕа подсолнух, суданскай от, эбиэс уонна нэчимиэн үүннэрэн турар. Быйылгы былааммыт тыһыынча 200 тонна хиилэс угуохтаахпыт. Онон үүнүүбүт орто. Хорох иринэн, конечно, курааннаата уонна быйыл хаас, били бэс ыйыгар ардаан благоприятные условия биэрэн ыыс от атаакалаабыта күүскэ оҕус. Туонна усенан бу подсолнух хүмэһин аҕаска ол эбитэ хиилэскэ былырыын былырыын эмиэ ыһадьыыппыт бу бу подсолнух хиилэһэ подсолнух эбиэс буккаастаах хиилэс примерно 15 сүүрбэ бырыһыан хаһаайыстыбаларга үүт эптэ диэх кумаарым. Саҥа культуралар биһиэхэ 100% сиппэтэллэр даҕаны отторун маассата сүөһү аһылыгар туттарга олус иҥэмтэлээх. Быйыл Кыталыктаах бааһынатыгар ыһыллыбыт подсолнух кэмигэр сөп түбэһиннэрэн ыһыллыбыт буолан үүнүүтэ арыый үчүгэй. Оттон бу подсолнухтар көрөргүт курдук ситэн тупсан турар кэмнэрэ. Ол эрэн бу бэрт сотору кэминэн хомулланнар сиилэскэ, сүөһү иҥэмтэлээх аһылыгар, битэмииннээх ас буоларга күөх маасса быһыытынан барыахтара. Былырыын маннык күөх маасса кыһын устата икки улахан хаһаайыстыбаҕа туһалаабыт. Быйылгы өссө биир саҥа сүүрээн быһыытынан Саха сиригэр үүнэр туораахтаах бурдугу элбэтэр сыаллаах нэчимиэн ыһыллыбыт. Быйаҥ диэн сорт, ячмень сорда. Бу бурдугу биһиги именно Саха сиригэр бэйэбит сиэмэбитинэн хааччынаары уонна бэйэбит сиэмэбитин элбэтээри бу мелиорация көмөтүнэн ыһан турабыт. Бу суор буоллаҕына үчүгэй диэн туохха биир хиэмэттэн алта сэттэ умнаска дылы астаах алта сэттэ окко дылы астаах умнас биэрэр. Уонна буоллаҕына бу эрээтэ урукку туохтардааҕар суордардааҕар бу эрээтэ элбэх. Инньэ гынан аһа элбэх буолар. Нэчимиэн 37 сылай биир гаа сиргэ ыһыллан турар. Күн дьылардаабакка туран биэрдэҕинэ биирдии гааттан 12-лии 15-тии сентинеры ылар былааннаахтар. Уопсайынан ылан этэр буоллаха бу кыталыктаах туонатыгар 164 гектар сиргэ араас көрүҥүннэриллэн турар. Хомуур үлэтэ бый бүтүүтэ саҕаланыахтаах. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Ыйдааҕы килиэп кэмбинээтэ атырдьах ыйын 14 күнүттэн сыана үрдээһинин туһунан социальнай ситимнэргэ тарҕаммыт иһитиннэриини оруна суоҕун эттэ. Бүгүҥҥү туругунан атыы-эргиэн ситимин бородууксуйатын сыаната уларыйа илик эбит. Бэлиэтиир буоллахха, үрүҥ килиэп сыанатын бүтэһигин олунньу бэһис күнүгэр үс толкуобайынан үрдэппиттэрэ. Оттон Нөмүгүтээҕи килиэп собуота от ыйын онус күнүттэн бородууксуйатын 12 солкуобайынан ыаратан турар. Сарсын атырдьах ыйын 19 күнүгэр Дьокуускайга үгэс буолбут үөрэҕирии систиэмэтин үлэһиттэрин мунньаҕа саҕаланар. Быйылгы программа 101 тэрээһинтэн туруоҕа. Онуоха сүрүн боппуруоһунан үөрэх чааһыгар, доруобуйаҕа охсуута суох аныгы технология ньымалара буолуохтара. Министр Нюргуна Соколова этэринэн, атырдьах ыйынааҕы мунньах быйылгы үөрэх дьылыгар былааны торумнуурга, сүрүн соруктары тобуларга анаан ыытыллар. Холобура, 2024 сыллаахха кадр боппуруоһа сытыытык турбута, ол түмүгэр икки сыл устата үтүө түмүктэр ситиһилиннилэр. Ону быйыл үөрэххэ туттарсааччы ахсаана элбээһинэ эмиэ туоһулуур. Оттон ааспыт сылга сыыппара технологиятын сайдыытыгар болҕомто ууруллубута. Дойду үрдүнэн терроризмы утары бүтүн Арассыыйатааҕы үөрэхтэр саҕаланнылар. Ол чэрчитинэн уһуйааннар, оскуолалар, орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларын ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэмнэрин тургуталлар. Киин куорат 39 нүөмэрдээх оскуолатыгар дрон атаакалаах сценарийынан үөрэх ыытылынна. Манна ис дьыала ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэлэрэ, ФСБ уонна Росгвардия үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Онуоха бу үлэ оскуола харабылларын кытта бииргэ ыытылынна. Бэлиэтиир буоллахха, маннык үөрэх өрөспүүбүлүкэ бары муннугар ыытыллыа, онно анаан суһал штаб үлэлиир. Тыһыынчаттан тахса тэрилтэ барыта кыттыахтаах. Саха сирин үрдүнэн оперативнай штаб тэриллибитэ. Бу МВДлар, МЧСтар, Росгвардиялар, ФСБлар бары кыттыгастаах биһиги министерствобит салалталаах штабынан барыларын салайан, иилээн-саҕалаан оттон үөрэтиигэ кыттыннарабыт. Бары оройуоннарга уонна улуустарга эмиэ бу курдук штабтар тэриллиэхтээхтэр. Хас үөрэх аайы биһиэхэ барытыгар анал хамсаныылар бааллар. Ол хамсаныылары билигин бу үлэһиттэрбит, чуолаан бу охрана тэрилтэтин үлэһиттэрэ уонна салалталар бэйэлэрин навыктарын үөрэтиэхтээхтэр. Ол түмүгэр кэлэн биһиги бу үөрэх дьыла саҕаланнаҕына оҕолору кытары үөрэнэрбитигэр биһиги билиибитин туһаныахпыт диэн. Саҥа үөрэх дьылын болдьоҕо билиннэ, ол курдук оскуолалар барыллаан балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн ыам ыйын 26 чыһылытыгар диэри үлэлиэхтэрэ. Бу туһунан дойду үөрэҕиригэ министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Кыһыҥҥы сынньалаҥ ахсынньы 31 күнүттэн тохсунньу онуһугар диэри 11 күн устата буолуо. Күһүҥҥү каникулга оҕолор алтынньы 26-тыттан сэтинньи үһүс күнүгэр диэри сынньаныахтарын сөп. Сааскы сынньалаҥ болдьоҕо кулун тутар сүүрбэ сэттэтиттэн муус устар төрдүс күнүгэр диэри бигэргэниэн сөп. Ол кэннэ сайыҥҥы уһун сынньалаҥҥа ыам ыйын 27-титтэн атырдьах ыйын 31-гэр диэри. Оттон Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Седалищев аатынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор киин сылын ахсын үөрэх дьыла саҕаланыыта аһымал аахсыйаны тэрийэр. Атырдьах ыйын үһүс күнүттэн 21 чыһылаҕа диэри оскуолаҕа туттуллар тэрили анаммыт пууннарга аҕалан биэрэллэр. Биирдиилээн дьон эрэ буолбакка, манна араас түмсүүлэр, тэрилтэлэр эмиэ кыттыһаллар. Киин үлэһиттэрэ маны барытын хас саастаах оҕо барсарынан көрөн наардаан бэлэмнииллэр уонна испииһэккэ баар ыалларга тириэрдэллэр. Элбэх буолан кыттыстахха, көмөҕө наадыйар ыалга бу төһүү буолар диэн бэлиэтииллэр. Акцияҕа киирбит үөрэх тээбириннэрэ улууска ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит оскуолаҕа үөрэнэр саастаах оҕолордоох ыалларга көмө быһыытынан түҥэтиллэр. Ордук болҕомто маҥнайгы кылааска киирэр кырачааннарга ууруллуоҕа. Түгэнинэн туһанан акциябытыгар куруук сылын ахсын кыттыыны ылар тэрилтэлэрбитигэр, улуустааҕы сокуоннай ситэ илик оҕолору хамыыһыйаларын чилиэннэригэр, урбаанньыттарга, түмсүүлэргэ биирдиилээн дьоҥҥо махталбытын биллэрэбит уонна быйылгы акцияҕа кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.